Kera baingi baana baria bakugwata iu ni kuumania na antu ba nja ciao. Bubu ni kuringana na Batiri Gerald Mugambi wa parish ya Kathwana. Akiaria, Batiri uju augite kuringana na kuthuka kwa mantu ni gugutuma kinya akona mukarire jwa karaja ni ju mwega aria aana baari na nthaka bataringanairwa nyomba imwe ngaukano na kagitene gaka. Samuel Gaishima gatumenyithia nkuruki. Akari ba sub-county ya Igamba Ng'ombe ibo batigitwe na ntano cia ari kwa wingi ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi. Ara imunthi ntere cia Kajuki kuruthitwe kiatho kinene gia kuthirikiria urutani bwa ari 420, bara baruthiritwe urutani bwa kubarigiria na ntano ino cia ari i gikundi gia kanisa ya Catholic ya Saint Peter's Lifeline. Kiathoni giku ara batiri urarugamirite parish ya Kathwana ya kanisa ya Catholic, Father Gerald Mugendi, ura aijikene muno ta kiroria, augite ati makarika maingi ma aana baari kugia nda maumanagia na antu ba micii yago, muno muno amenyeri bago. Kuta zile mimba nyingi ambazo wanapewa zinatokana na watu wao wa damu, watu wa nyumbani, baba zao, uncle zao na ndugu zao and cousins. Kwa hivyo ni vema kuweka watoto chini na kuwaambia kwamba ni vibaya kuwa na sexual relationship with your people of the same blood, na hata kwa Mungu imelaaniwa kabisa. Kwa hivyo, isipokuwa tu haya mafunzo ambayo tunafanya kila Disemba, tuwe nayo kila siku ya kufunza watoto wetu the values. Kiroria ariuga makarika mama maumanagia na antu gutejaniria nthoni cia gintwire ira ciagaigagwa gatigati ka ana na aciari bago. Kwa hivyo ni vibaya wewe kama mama, kwa sababu ya setups ambazo tuko nazo, mtoto wa kike amefika form 1 au form 2, form 3, ako pale, amekuwa msichana mkubwa, ako na 14, 15 years, na bado wanakaa nyumba moja na ndugu zake na cousins wao. Nontu wa uria ingi tuthomete, mwaro waku nakinya form 3, form 4, arwa kuu nyomba inu yethe. Leo maovu itakataa kufanyika kwa muda gani? Tuchokieni, turudishe mafunzo yetu yale ya kitambo. Nkuruki ariuga makarika mama imaumanagia na ukia, ara ana baari baenagirwe na biakuria. Wakati kulikuwa na njaa, kabla hatujapata mvua, familia nyingi hazikuwa na uwezo wa kupata chakula ya kila siku, hazikuwa na uwezo wa lunch ama supper. Na kwa hivyo msichana akipewa mbao tu, unanunua mandazi mbili ama unanunua zile zinaitwa kauka, basi na wewe unapeana talanta. Noe mwerekeria wa bodi ya kurwa na ntano cia ari Kenya, Benedicta Resian Loloju, ariuga mandagitari na arigitani ibo bacokerete kuthithia mbere ntano ino, untu buria bugutuma ikeegua iri mbomo kurwa nacio. Kazi ambayo niko nayo ni kazi ngumu sana, kazi ya kukimbishana na watu wanaotahiri watoto, na ni kazi ngumu kwa sababu hii ni culture ambayo watu wameweka kwa roho sana na wamebadilisha tactics. Tunaona wanatahiri watoto usiku, tunaona kuna cross border, mtoto anatolewa Meru analetwa Tharaka, ama anatolewa Tharaka anapelekwa Meru. Amwe na ugu ariuga bodi yake igatigira ati ntano ino ikuthira buru. Sheria iko. Sheria ilipitishwa, Prohibition of FGM Act 2011, na iko very strict. Tuko na Children's Act 2021 ambayo tunajua imepitishwa. Kiatho giki igitigitwe ni MCA wa wadi ya Mariani, Anita Karimi Mbae, afisa munene wa ministry ya twana wa thirikari ya kaunti, Kelly Karimi Rwigi, na atongoria bangi kathumba. Tulipitisha the anti-FGM and early marriages policy. Na unajua sisi saa ingine tunapitisha sheria, lakini hatuwezi reinforcement sana. Kwa hivyo, Bwana DCC, unajua bado kuna muda mrefu, Madam Anti-FGM, itabidi we keep our eyes on the ground. We have seen change. To have 420 children today, there's a time tulikuwa tunatafuta wasichana 200 tunakosa. Wazazi wanakataa kuwaleta. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.